Yeah, man, mi hear. Carl, a nuh ramp wid dem, yuh know, bro. Carl a serious man, no, man. Chat mi hear yuh same way, man. But memba seh, no. Memba seh a dat dem man deh same MP Pickers Gilling seh Jamaica go pothole free by 2003, no. Yeah. It look like dem forgot dat. Dem forgot dat, man. Yuh just see yuh come over here mek di people dem block yuh. Yuh come over here wid yuh foolishness. Yuh come over wid dem bright orange dem. Yuh know seh Phyllis nah put up no orange nothing, man. A mi bredda, man. A mi bredrin, man. Mi see Classic a do one live. Mi see Classic a do one live a one meeting. A which part dat? Mek him turn. Oh, yes, yes, yes. A down, him have a lot, a down, like, it a gwaan now? Yeah, yeah, mi go. I think di boss supposed to down deh. I think di big man supposed to down deh too, yuh know. A weh, Saint Elizabeth? Yeah. A whole heap a dem a do live, man. Whole heap a dem a do live. No. Yeah, yeah. Mi want, wi Kartel ting, yuh know, mi general. Weh wi see, like, dem a interview Kartel. Weh Kartel a seh, him a big up Daryl Vaz and him wife, and him a seh, bwoy, him know dem from a very long while and ting. And him and him lawyer a just friend. See mi, so, right deh so, mi want fi know if a bail out him bail out pon di PNP dem or what. No, nuh bail out, man. Him a look more people come a him show, man. A plank DJ. Him a look Labour right fi come a him show. 'Cause Labour right a boycott him shit, fi dem fuckery go down. Him realize him a lose out wid di Labour right dem. Try something. Mi think dat youth deh, mi think dat youth deh sensible, bro. Di man sister send people dem prison and gone and support dem. Man, dem come like a bad people. Remember my PNP Chucks, remember seh mi try show yuh fi understand PNP. Man a PNP bredrin. But dem never, but other PNP seh dem never fuck up on di stage still. Dem shoulda just hold dem ting still. Dem never go. He's not a Kartel DJ, but hear what now? When mi see him free, mi kinda glad fi him, yuh know what mi a seh? After mi see a man operate, bro, mi seh this a man a shine. The changes. Him nuh change. Yeah. No, hear man now. Di different now, change him change now. All who him used to enemy out dem a try friend dem. All who him used to lick up and even di same. Him used to protege dem like di Popcaan and everybody man try friend back now. Yeah. 'Cause dem never, dem never, dem never good. Seh Babsy is a clean heart woman and she do things. No, yuh know, politics, when it come to music, yuh know, Chucks. When it come to music, she nuh deal wid politics still, yuh know. Mi know, mi know dat. Mi know dat. Can't do dat bout Babsy. Yeah. Yuh know see Babsy dem a organize insurance fi entertainer. Yeah. How we call her? And it's not just Babsy alone. Overall, it's not just Babsy alone, yuh know, mi youth. Yeah. So nuh feel seh, so nuh feel seh overall, this government ya is not. So nuh feel seh overall, this government ya is not just a JLP, yuh know, this government ya is a Jamaica, yuh know. Yeah. Nah demonize nobody. So yuh feel seh? Yes, that's what I mean. Yeah, yeah. That's what I mean. Yeah. 'Cause yeah, man, now. Ever since all a di award dem a get, all a Grammy, all a dem something deh. Most a di artist dem, ever since, most a dem come from PNP constituency. A PNP get award. And most a di artist dem come from PNP constituency. But Babsy nuh business bout dat. Never see one picture wid Babsy from, one young picture wid Bob Marley. No, take wid Bob Marley. Yeah. Dat di early days. True. And I put on a rascal big box for bredrin. Tell someone going a big box. Then yuh have di floor, man. Put back nice small box, bredrin. We don't have a big box, man. No, boss, no, boss, general, like, are you controlling that table now, Chrome? No, sir, we don't like that something, no, no. A yuh king fi di night, man. But anyway, what mi a seh wid Babsy, yuh never see one picture when Bob Marley young, young picture wid di two a dem young. Yeah, yeah. When Bob Marley just, yeah, man, she take, yeah, she at di beginning a Edward Seaga wid di music a Jamaica, man. Dem nuh know dat already, man. We start everything dat music, yuh know. Labour right start everything now. Yuh know seh, yuh know seh out a all di people dem still, Chrome, out a all di people dem mi see, Babsy show Seaga a lot a love. Oh, God, she loyal, man. She loyal to Edward Seaga, bredrin. Lot a love di woman show Edward Seaga, yuh know, man. Mi seh, hey, mi see di woman cry. Till this moment, till this moment, man. Till this moment. Yes, man. And him bring her, man. And him bring her, yuh know, man. And Bob, I mean, him deh too, yuh know. And Desmond too, yuh know. Him grow Desmond too, yuh know. Yeah, man, mi know seh him grow Desmond. Even Bruce Gold nuh come under Seaga, man. Yeah, but mi a seh dem two deh, no, mi a talk about dem two deh, especially if yuh a West Kingston side deh so. Yeah, yeah. Babsy, Babsy and Desmond, him deh could grow dem deh, like him adopt dem. Remember seh, him want Babsy get Tivoli, yuh know. Yeah. Yeah, yuh know dat. But weh wi a do, weh this girl, this girl, Phillips. Weh wi fi put her? Weh dat girl deh deserve right now? Oh, Venetia Phillips? Yeah, man. Well, she get something still, yuh know. A good girl, yuh know. Yeah, man. Weh she go a Senate, man? Mek she go a Senate, yuh understand? Yo, mi think mi nah Shuba fi go chop off Mark Golding head, yuh know. If she nuh mek it fi go a Senate. Yeah, cause a Mark Golding, yeah, man, she have ticket, she have him ticket, yuh know. Yeah. Yeah, man. Mek she go a Senate fi now, man. Mark Golding, he hate her like a dose of poison. Mi know, man. Wicked man. Yeah, man, he hate the girl, man. Him a call her traitor. Him call her traitor, yuh know. But Chrome, Chrome. Yeah. But mi still ain't done ask unu. So the question is, mi woulda ask unu still. Now, mi a seh after Kartel show, yuh nuh feel like seh, they a party. Yuh feel like seh him a go run back to dem after him show? Run back to who? The PNP dem. Or go join back with the. We nuh busy weh him waan go, yuh know. We nuh need dem, my youth. We nuh busy weh him waan go. Mi nuh know weh him waan do, yuh know. Mi nuh know weh him a go do, yuh know. Mi can't answer that question, cause mi can't read him mind, but mi nuh know, man. Remember seh him trade and music, no, him still a go want the support from the popular, from majority, yuh know. And him know seh a Labour the majority deh. No, that's why yuh see him a ray ray. Cause even with the insurance thing, yuh see him up with Babs inna the phone and mek, exactly. That's why him never know and him a ray ray and a ray ray ray. See him up inna, enough up inna the thing now with Babsy. With the insurance thing, and it's a good thing this and that, endorse it wicked, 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 wicked. But yuh see, end of the day, Kartel have sense, yuh know. And Kartel know seh, yeah, him know seh the best party a Jamaica, Labour Party, but it's like dem pay him one money and a seh, no, yo, yeah, dem nuh haffi pay him nothing, man. Mi a seh dem nuh haffi pay him nothing. Yeah, I know Kartel is a man weh love money still. No, no, it's Kartel still. Dem coulda haffi pay him. Although him a PNP differently still, but dem haffi pay, coulda haffi pay him. Him love money, yuh know. Him love money, man. Him love money. That's why mi rate Killa, yuh know. Cause yuh know, it's a Kartel right now. Him nah drop no catch. Him haffi pay him anything him a do, dem haffi pay him for. Tell yuh that right now. Him nah drop no catch, bredda. Ketchup the man, him a, Ketchup the man a play, yuh know. Cause true deh a prison for 13 years, yuh know. And much a mi nuh like him, but that him a do. Original. Him. A mi artist, yuh know. Seriously, yuh know, mi artist still, yuh know, but. And a mi artist still. Mi play Kartel still, but I rather than mi a play Kartel, selective people play, mi a certain session mi play, mi nuh haffi play a Kartel. So, certain type of music weh mi a play, cause big people think mi deh pon more time. Play, bro. Few, few Kartel. I rather know, I rather know a Black Kartel mi mostly play. I want to do the early 2000, that, yeah. Yeah, man, a Black, yeah, for real. A Black Kartel, dem a carry the swing for sure. All dem tune, yuh know, weh. And look, I the one a likkle before I go, one, some of dem go, dem get kinda freaky up, yeah, dem same way, but mi nuh too follow dem one day. Yuh know why him burn mi, Chrome? Yuh know why him burn mi? A when Buju come out, yuh know. And the warm welcome weh man get, yuh know. And mi see seh the man never into it, yuh know, because a one thing with him, him show him dirty colours, yuh know. Yuh understand? Yeah. And when mi see dem warm welcome fi him, bro. And mi see man turn on. Mi nah seh man fi turn Labour right now, but yuh must respect what good people do fi yuh. Yeah, man, yeah, man. Cause Babsy deh behind him 100. Remember seh Babsy mek him do likkle festival song deh, yuh know, hype him up too, yuh know. Cause she don't want a likkle forward fi she build, but she give him, since he go with all the festival song. Cause probably seh, cause she a try something fi boost up the festival thing, cause she kinda dead out. She a drop some name brand artist night. Yuh see mi? And dem time dem see man Babsy a move good, him a hug up Babsy and him do all the festival song and win all the festival. Cause we know him a go win, cause him a go be the favourite. Him song never sound too bad neither still. Yuh see mi? No, a good song, man. It fit the country. That's why mi rate. Yeah, but like it, but it really win. It really win by, and I really the song mek it. The name mek him win it still. And the name mek him win. So I'm to Bounty. Yeah, I try Buju Banton, man. Panel, mi a Yeah, but if the next man did see that same song, then dem gonna look pon yuh blood now. Panel, mi a go skip out, yuh know. Mi a go try go down so and hear the boss seh. All right, blessed. Cool. There are some artists weh mi nuh know. Mi just can't like dem. Even like Tyrus, mi nuh, mi love him father, rate him father. Mi nah tell yuh lie, but mi nah, mi nah tell yuh lie. Seh Tyrus still, like, if somebody song dem, like, nuff a him song dem, mi nah tell yuh lie, nuff a him song dem. Mi rate Tyrus still. But everybody have dem own likeness. But everybody have dem own likeness still. Yuh see mi? No, yuh see, but Tyrus, when yuh talk Rasta, mi like people genuine, yuh know, mi nuh feel like well, mi nah talk bout him lifestyle, di Rasta ting, but mi like him songs dem. No, mi like him sing, mi like him singing style. Mi respect di father dem, but a likkle unique style, yuh know. Mi respect dem. Hear Tyrus, yuh do seh Tyrus dat, yuh see mi? Yeah, yeah. No, man, him father mek him get some blessings from mi, man. 'Cause mi rate him father, bro. Yeah, yo, gentle people. Jimmy Riley. Yo, Chrome, DJ Chrome. Yes, yes, boss. Yo, mi a go do, mi a go run, yuh know, 'cause mi fi go pon di road from night, yuh know. Alright, do yuh, Gary, do yuh haffi do dat, Gary, man. A so di ting set, yuh know. Alright then, big up yuhself. Blessed, man, and guidance. Yeah, my brother. Cool, man. Yeah. We deh, man. We a go and hold it fi Steve, but we deh, we nah go dat way. But a who dis inna di box? A Michael inna di box. Call dat side a yuh. We a talk. Call Always in Love. No, man, Michael. No, Michael is inna di box. Yeah, yeah, Michael, come inna di box. What be Mike, Michael? Seh something, no? No, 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 no. Michael. Must be deh pon di road, man. Yeah, something. Let mi tell yuh, man. Yuh see, when mi hear di boss seh couple days, even when him seh bout di police dem and di gang dem, mi tek dem ting deh serious. Tek dem ting deh serious, and a good ting. Because yuh what happen now, a lot a di police dem too, bro. I mean, bro. Plank, like him jump out, him must be tired too. Yeah. A whole heap a dem man deh. One life, brother. Yeah, yeah, Chuck, go on, go on, go on. Yeah. Yeah, man, I mingle with di criminal network and a lot a tings, bro. Di police involved. And mi like how him come out and seh di MP dem fi go link back dem people dem. And him get a lot a complaint. Mi like these tings. These tings a serious business dem, bro. We have some MP, DJ, weh feel like dem reach pon top a di world and all this. Yeah, man, fi real, man. Yeah, man. Di leaders haffi move up and dem put in di work, bredren. Either dem put in di work and dem haffi move up. No skin teeth ting nah go on, yuh know. Yeah, dat, bredren. Yo, mi like how di man a do it. Hey, bredren, when I talk about, yuh know, buy one inna di shot. Over di place, side a my place, Chucks. Over Sun Island deh. Yuh know Sun Island? Yeah. Yeah. Like a my place dat, yuh know, right now. That's how we live, yuh know. Yeah. I know seh, mi go over deh go buy one, mi buy one green shirt, yuh know. And mi seh, yuh see mi? 'Cause mi really want markings pon my shirt, yuh know. I buy, no, I buy a green shirt fi wake up a conference. Yeah. Yuh see mi? 'Cause mi really want a full. Send mi, let mi see what it look like, man. 'Cause right now, mi don't even get no shirt yet, yuh know, but. Yeah, but yeah, mi a seh now, yuh, a dat mi a tell yuh. I know mi buy di green shirt. Mi seh mi a go suck off a wet name, a Jamaican shirt to bloodclaat, Jamaican colour shirt. I never know dat sort a bloodclaat Jamaican shirt expensive to pussyclaat. Must feel mi a tourist. Yuh know, fi di Jamaican shirt, fi di Jamaican colours, dat colour still. A 3 grand match fi di one likkle shirt to bloodclaat. A nuh money dat, man. A 20 years. 3 grand. But mi a seh to di next shirt when mi buy it, next shirt di bloodclaat reach 2 grand, di green shirt. Oh, oh, mi get what yuh a seh. But Chrome, Eh? Mi see dem a advertise one young youth, like a so inna Canada dem a go run. Like a one lawyer youth. No, mi nuh know. Yuh know bout him, Chucks? Hey, mi nuh, mi can't tell about, mi can't tell about, yuh know too much about di rural community dem inna di ting, yuh know. Dat a which part, dat a which part deh, which part deh di somebody di new candidate dem, mi nuh really know some people. One young youth man, yeah, dem a talk about him, man, he's a lawyer. Oh, okay. Oh, mi hear argument already. Mi nuh remember him name. Mi hear bout it, man. Dem give him di green light, so him a go control. Mi nuh know if a which part somebody drop out. No, man. Is a MP, is a MP caretaker, man. Dem seh my man, dem, him a go tek over from, man. Mike Henry. Mike Henry. No, man. A nuh Mike Henry mi hear dem talk about. Alicia. No, man, a so we, a be was inna Clarendon, man. Weh man name? A Mike Henry, man. A must Mike Henry, man. No, no, a nuh Mike Henry dem talk about, man. Mi nuh think Father Mike deh tek, deh go back. No, Mike Henry, mi nuh think Mike Henry a go back. And then him man, weh raatid man name, man? And then seh man name him call up now a likkle ting, but him ting kinda clear up, man. So raatid. Can't man, a man name, man. Nah, a force it, man. It soon come, man. A force it soon come. The president, it soon come, man. Di youth firm still, yuh know. He's a lawyer, man. When last time mi see him, dem dat give a likkle talk pon him, man. Yeah, man, yeah, man, raatid. Yeah, man, go. But that's why people seh we nuh Clarendon deh, man. So raatid. Yuh soon memba, man, Richie Rich, easy, go easy, man. It soon come, man. I'm seh, yuh know, mi seh, since time mi waan talk bout it, a simple ting mi talk bout, yuh a talk bout small something, yuh know, man. So raatid. Okay. Mek mi find out, man. Mi mek unu know, man. All right. But yuh know when yuh come bout that, Mario, weh yuh seh? Chromas, weh mi fi seh, Chromas? Tell mi weh mi supposed to seh. No, mi seh, mi seh, jump out the box, so mi acknowledge yuh. A Steve jam mi up inna box, yuh know. Steve, weh yuh jam mi up inna box, Steve? Wah, yeah, wah come up inna box. Yuh never waan come inna box. No, man. Anyway, mi live after di people dem deh and dem invite mi, mi haffi come with dem. Mi waan come and that. Okay. But dem haffi Yo, yo, go on. Yeah. See a man just put up a Hendrix man name, man. See a man just put up a Hendrix man name, man. Oh, Hendrix, okay. You know how that jokes? How far seat him a tek? How far seat that him a tek? A young youth man, a deh so him a go run, man. 'Cause this man not nothing at all. Hendrix a weh Richard Azan. Hendrix did beat Richard Azan. Yeah, man. So we just, yeah, man. And that's so, man. That's so mi a seh we go, man. So who a di PNP somebody a run against? I believe Azan a go back deh so, yuh know. I believe Azan a go back, man. Azan a go back. A Clarendon deh so? A Clarendon that. Yeah, man. Who, before Hendrix, before that, yuh Hendrix, who was the Labourite man before Hendrix? Who did, who? Mi nuh know. Who used to run this as a Labourite, as a MP or whatever? Yuh know seh mi nuh know, but a Hendrix him beat Azan. Mi nuh remember weh di bredren. Henrique Theatre. So who have that seat? Di PNP have seat deh. PNP have that seat deh, or a Labourite have that seat deh? A Labourite. A Labourite have it now, man. But Azan beat. Who a di MP? Who a di MP? Who a di MP now? No, Henrique man name, man. Henrique, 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 Henrique. Henrique man name. Okay, okay. No, no, it's like a new man, a new Labourite man a come in. That's why mi a seh, yeah, excuse, like, yeah, understand? Yeah, man, a one young youth dem seh a come in, man. Mi nuh remember dem seh youth name, but mi, up di last time mi see him. Oh, I mean, oh, mi, I don't know, one young youth a come in fi him. Yeah, one young lawyer, but him nuh confirm, him nuh confirm still. One young lawyer. Oh, mi understand, mi understand. No, Hendrix a di MP now, but somebody else a tek, a young youth a tek him space. Cause dem seh him nah go run back. Okay, okay. Mi never know about him still. Top up di live, but too low. Top up di live before it cut off. Carla, every time mi come up inna di live for yuh friend deh, yuh bestie deh inna di live. I'm saying inna di comment, come up inna di box. Yuh bestie Mario deh yah. Carla, every time mi invite yuh inna di over deh, yuh all go like yuh waan style mi, pull up di box and invite mi. We start mi go up on top a di people dem. Chromas, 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 talk to Carla fi mi now. When we invite yuh over, Carla. All right, man. Mi can't muzzle fi Carla still, yuh know. Carla, my friend, yuh know, fi love her, mi should do her thing more time. Nah, seh, nah, Chromas. But every time when we invite over Carla, Carla nuh come over right away. And then by di time Carla come, somebody request di box, and then di box full. Carla go cuss mi and seh, "Bwoy, oh, yuh always a request mi, and then when mi come over yah so, no space, no over yah." I always love yuh. I love yuh. I love all of my TikTok boss dem. Love you too, my darling. Yeah, dat song yah go fi all yuh Labourites, G dem. No batty bwoy. Dem go a war, a man fi try mash up di place. And dat song fi play, yuh know which song fi play? Weh yuh seh? Yuh memba inna di time when between Michael Manley and Seaga, yuh know, when Manley come, My Father Born, yuh know weh Seaga come wid? Yuh pick him up, yuh lick him down, him bounce right back. What a hard man fi dat. Now we know dat, yuh know. And dat I can enjoy, because dem have a song at time fi him. So dat enjoy fi Michael. Yuh understand? Chucks, Chucks, yuh nuh get no new wedding. Yuh have no one a di Labourite tune dem though. And anthem dem, no, Chucks? Mi have di old time one dem. Mi nuh get no new one yet. True, mi nuh really have time. But no election, yuh supposed to get new one, man. Mi have one whole heap pon mi laptop, man. Mi have one whole heap pon mi laptop. Who now go commentating with us, man? Dat mi have, a why mi have one old one weh Bruce Golding weh do. Mi nuh have no more a dat. Yeah, man, mi do, if yuh have a race and mi have a football. Yeah. Mi have a whole heap a dem pon one CD, man. When mi go a one conference and mi buy from one bredda and sell dem, man. Bredda, mi haffi have dem, bredda, man. Mi see one meeting when a gwaan somewhere. Mi nuh know if a up Saint Mary side, bro. And mi a tell yuh seh, when, like, dem a play some gospel song in deh, bwoy, mi a tell yuh seh place a rock, yo. But no, man, a Brown's Town. So, yeah, man, Brown's Town, man. My girl dem a Crystal Lee conference. Crystal Lee, yeah, man, di likkle woman. Yeah, man, di likkle woman when a sing, mash up di people dem dance till dem sweat. Hey, dat woman deh remind mi a when Tiaga used to do di revival, yuh know, man. Used to nice. Yeah, man. Jesus Christ, what a vibe. Yo, and di woman a sing, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, mi see it, man. It look like dem never haffi talk. Just play music. Yo, mi seh. Place a rock. Mi seh everybody, not a soul didn't stand up inna di place, man. Everybody a dance. Mi see it, man, a Crystal Lee something. One thing, yuh know, mi haffi congrat all a di Labourite dem, yuh know, 'cause dem stay up, man, yuh know. Di more dem fight, a di stronger we get still, 'cause di boss keep on seh it, yuh know. Exactly. Yeah. But yuh know, seh a Wikipedia dem wake up Ants Nest. Pon TikTok dem wake up Ants Nest. A just so dem do. Dem nuh have nothing like sense. Yuh nuh know, but guess what? Mi a tell unu dis, yuh know. So how when dem deh a run? How when dem deh a run? We a dominate wid dem deh, yuh know. YouTube. TikTok, YouTube. We a dominate every, well, mi nuh much sure bout YouTube. Mi can't. 'Cause we even dominate YouTube too. 'Cause mi know some couple a Labourite dem gone up on YouTube still. Yeah, but mi nuh too listen to YouTube, yuh know, youth, 'cause pure likkle propaganda thing, no, so mi nuh too. No, yeah, but why dem haffi go, yuh haffi go over deh. Di PP dem nuff over deh, so we haffi go balance out things over deh. So whatever, that's why some a di Labourite people dem gone up on YouTube. Like yuh have Classic, yuh have Chucks, yuh have Dujan, I think Goody, I think Munchie did gone over, I think Goody did gone over deh too. So, yeah, Sheeta deh over deh, yuh know, everybody know Chopper deh deh from morning. Yeah, yeah, original. Yeah. 'Cause mi nah see Munchie deh a get pon TikTok, man. No, Munchie tek a break. Just tek a break. She a cool out, she a cool out again. Munchie have her life, yuh know, man. Have her husband and things. From when in di win, she jerk her up. From Trump when she get jerk up. Oh. Win. But mi a see one likkle something, man. And dem a seh, him Trump good fi Jamaica. And Kamala coulda bad fi Jamaica. Richie Rich, we nah go deh, so yeah, we nah can't talk American politics. We go seh dat true, no, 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 I thought, 'cause true nuh talk bout Trump, and that's why mi seh, mi seh, no, mi just seh, from dat time, mi seh she kinda cool out likkle bit after dat. Oh, all right. That's why we bring it up, but yeah, she did a bring di woman fi win, but true Trump go win, she kinda cool out. What happened? More. She pass through pon live still, but she nuh go back. She nuh start fi her live directly. But mi see her pass through pon other people live still. What happened to Delroy? What happened to Delroy? Delroy, mi nuh know if him live a gwaan. Long time mi nuh hear him. Delroy. Yeah, no, Delroy, Delroy and di bredrin dem name. Weh name? Delroy and di bredrin dem name Rodney. Dem ting get out a control all di while. We can't deal wid dem bredrin. Yeah, man, dem, Delroy nuh so bad, Delroy nuh so bad still. Delroy nuh so bad like di one name Rodney. Rodney bwoy mek fi him ting cas cas and get out and allow all kinda people do all kinda arms house pon fi him live, bredren. Cyaan deal wid fi him ting. So him a do have PNP pon him live? Ah, but I know seh mek everybody a chat and nobody, everybody, people a chat over people. It sound like a cuss cuss a gwaan over deh. Every time yuh haffi go and try seh clean ting, I seh, big one, yuh cyaan deh fi run yuh life still, but yuh don't even get di ting inna order, yuh know, bredren. But if yuh ask if yuh a Labour right, yuh big up, yuh talk about politics, but di government and Jamaica, or yuh a look views. Mi haffi ask him dat question deh too, him a run di ting. Or a views yuh a look at, anything goes fi yuh. Him a talk about people can trash out tings and love mek people dis and mek people chat and re, PNP or Labour right. And mek a pure cuss cuss, a Labour right a talk over di one another, pure cuss cuss here. We cyaan bother wid dat, bredren. Him ting nuh govern. No, sir. Sometimes my bwoy, di ting get out of hand too when it nuh so bad. When Chuck just ask, what name again, Delroy? Yeah, if him want, him nuh so bad, but sometimes him want a moderator too. Him nuh, so then likkle ting get out of hand more time, likkle out of hand more time. Pass through energy up everybody still, no, like di people. Yeah, mi pass through pon dem ting too, man. Mi nuh have no problem wid Delroy, but yes, more time mek ting get out of hand. Mi haffi seh, yuh haffi watch di ting inna Delroy. Yuh cyaan mek ting get out of hand, yuh know, man. That's why mi rather do two black. Him not a moderator. Him nah moderate. Him nah watch di comments dem. Him nah do nothing. Him just, amount time him come in and mek him two likkle speech and him a find something. So him nah concentrate pon di ting. Understand? Him nuh get no moderator. Him not a moderator pon dem ting fi help him. So. We just like energy everybody, yuh know, 'cause from yuh a Labour, yuh know, mi like give mi energy, yuh know, so yuh go. Yeah. Bwoy, man, mi see man run around, di man deh, like di man deh from early, like di man deh from early, from seh 6 o'clock dis evening. And di man run right through di night, all di next day di man deh pon him. I see someone a go like gold to bloodclaat. Right through di day, di next day di man deh pon di same way, yuh know. Dat a Delroy mi a tell about, yuh know. I wonder if him neighbor dem. When him ready, a music inna play. Yeah, mi know. Mi see man deh pon di right through. All through di day di man deh deh. And mi see like him a work inna him yard and di live a gwaan same way. And people deh pon it. Yeah, him good bwoy, him rough man. Yeah, man. When I tell yuh, I seh, big man, yuh know, yuh nah go sleep, yuh nah get a rest. Labour man, run di marathon, man. I run di marathon to raatid. Well, man, him can't manage, him nuh gwaan deal wid dem, man. Bwoy, him good, man. Him good. But I hold on, man, mi see go di longest. But seh if yuh like di man a start 6 o'clock dis evening. Or from 5 o'clock so. And di man run through di whole of tonight till, yuh know, till daylight catch him. And di man deh pon di right to di same day. Go down inna it. Mi have to work and tek break and come see man deh pon di live. See, but dis a one nuh easy. Yeah, man, a double up marathon, di man run dat man. Di man rough, man. Aye. Man do a 24 hour, man, or more. Uncle Charlie correction now, because I have to rise early in the morning still. All right, bless up Richie Rich. Everybody soon tek time. Mi and Chucks. All right, respect. Yeah, mi and Chucks left a barrier. Oh, one governor. So what did you? Good night, one governor. Big up yuhself, Chromaz. Yeah. Yeah, one of my bredren mi a talk to. Mario, yuh cyaan go sleep. Bless up, man. We deh yah, we deh yah, we deh yah, we deh yah. One governor, weh yuh a seh? Weh yuh a deal wid, Chromaz? Yeah, yuh know, freestyle, yuh know. Nuh really deh pon a direct topic direct, just a freestyle still. Oh, so weh woman dem deh? So one a dem deh always in love, di caller. Caller, alright, man. Caller nuh have one man a area weh love him off. Yeah, so mi hear, one a my bredren too, yuh know. I use a know. Pacini? Yeah. Yeah, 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 my bredren. Yuh don't know, man. Yeah. Oh, yeah, yeah. Go on one tree, yuh know. Mario. Yeah, mi ready. Yuh cyaan go a yuh bed now. No, man, anyway, di government business deh, deh mi deh, yuh know. Oh. Once di government business did deh, mi did deh. Oh. So weh Plank deh? Mi nuh know, mi nuh know. Deh pon di man, but him got, him deh pon di man, but him, like him tired. Him deh pon di, him jump, him jump off. Mi deh bout, man. Or maybe him deh pon YouTube a watch wah a gwaan a Saint Elizabeth, mi nuh know. Oh, maybe a true no woman nuh deh over here. Oh, because my boy deh go pon YouTube now. Chop seh deh pon YouTube now. Not Chop, I mean Chuck. Mi nuh know seh a mi now. Mi nuh remember who deh pon YouTube, but somebody deh pon YouTube. Yeah, man, Chuck, Chuck. Chuck. Okay. Yuh have Chuck and Chucks, yuh know. Yuh have Chucks, yeah, so yuh have Chuck. Yeah, mi know, man, but mi nuh know how fi find, mi fi find out how fi find Chuck. Mi nuh know. Yuh haffi go pon it. I think him have a YouTube name, yuh know, but if yuh type in Chuck Finley, yuh suppose can pick it up still. Might be. Pon YouTube. Caller, caller, weh yuh a play? Stone Love. A whole a vibes, man. She a whole a vibes deh. Run it, run it, caller, run it. A weh yuh a play? Stone Love, run it. A man caller want, man. She have a man a Portland, yuh know. Seh she have a Portland man, yuh know. And di Englishman. No, man, di Englishman just a forward it, man. I talk about di original man, and she have a Jamaica, a Portland man. I mean, hear Englishman a seh him a go buy him drink fi him birthday. Yeah, don't know, him just can't say anything. Him just a forward it and like her, but a Jamaica, she have a Portland man differently. Oh, English more like, English more like Portland. Yeah, mi nuh know still, I nuh know what a part deh. A caller fi do, a caller fi decide that. Chuck. Chucks. Yo. Yuh a sleep, mi boss? No, man, mi a listen, man. Mi a sleep. Yuh nuh fi a talk, man. All Mario go a sleep. Oh, we deh, man, we do whole heap a talking, yuh know, so we ready, we just bust inna di place again, yuh know, so we going, yuh know, yuh just come in, yuh know, so go and warm up before. Oh, a long time mi deh, man. We not even know who a talk to, yuh know. Rascal, I don't have plug. Yuh know, this is a plug. Just have to come in myself. Yeah. I next page. A true to Ras. Mario, we never pick up. Idiot. We never pick up di voice, yuh know. When yuh go down there, yuh nuh know who yuh a talk, realize seh, I shower mi deh inna Plank. So what mi a seh? What Plank deh? Yeah, mi a answer, yuh just seh gone bloodclaat. Mi a miss yuh answer, yuh realize seh yuh. I just seh die box, I must gone cool out. Yeah, mi talk, hey, Chuck, I must seh, I must tired, him tired and gone. Gone, yeah. Seh gone a road, man, a road. A page things a gwaan wid, yuh know. Ah, Jesus. So yuh can moderate over this page, that one too? Yeah, man. Then, this mi use up myself, man. Oh. So yuh can use it when dem come up on Steve thing now? Yeah. Oh. How this a laugh? This one dem fix. This one a laugh off out there. Yeah, I realize. Go, go, go. A long time mi have this a page, man. Yuh know this a page mi use mash up bloodclaat. Caution, man. Eh? Caution a batty boy, man. Caution a batty boy. Yeah, push up man finger and him has a man bloodclaat file and put up man picture. That's a bus batty boy. Go suck him mama deeply. Ah, wait, wait. Yuh know di thing, yuh know di thing mi hear dem a ask di other night, Chromaz, and somebody come up wid a wise idea. Mi nuh know. Dem a waan know if di, who have him picture dem want. Somebody inna full group waan get it, 'cause dem waan create one profile. And use it pon him. And use it pon him. When him deh pon a app. Him have mi a, him have, should I tell seh, we run him and move and seh, move, yuh look like a blood, yuh face fat and look like bullfrog. Yuh know, so mi know, mi have him picture, mi know what yuh look like. Yuh see mi? Just seh yuh nuh like mi, yuh know, 'cause mi run him off enough like a couple time, mi raise him up and seh, move yuh pussyclaat, yuh look like bullfrog, oh, move yuh pussy. Yuh still have him picture, Chromaz? Eh? Yuh still have him picture? Mi nuh know, mi might can find him, mi nuh know, mi haffi go look. Look fi him. How did I ask it again, Plank? Mi nuh memba who want it, but yuh ever know, but yuh ever know, caller, dem push up, put up him picture. Him vex. Yeah, no, no, that we are, that we are, but him nuh know, but him nuh know who caller di picture, so him just a chat off him mouth and a talk bout Ray Ray. So should we know him look like, that's why. Yeah, yuh have one or two Labourite did have him picture for a long time, yuh know, from di time when Duja, di time when Duja dem dat ting and Ray Ray did a gwaan wid di batty bwoy. Ray Ray dem, Duja dem, Duja a certain likkle blogger did have him picture. One or two Labourite did have him picture. Mi nuh get it still. Yeah, man, weh him name, dat man did a fuck round him, fuck up him meds. A come, mi come fi frass. Batty bwoy, man. If yuh pussy hole picture, yuh nuh look, so him sound, yuh nuh look like a big, him sound like one likkle mawga bwoy when him a chat. When yuh see him pussy hole, look, him look like a bullfrog to pussyclaat. Dat's why him hide him face. And when dem hear mash him up, when dem hear mash him up to raatid power, I woulda play di something over deh, yeah. Mi nuh know if a Petal. But mi have it, yuh know, mi have it, yuh know, mi have it, yuh know. Read it, read it, read it, a mash him up. Yeah, read it, a mash him up. Although mi nuh like none a di two a dem, but mi nuh more go up and read di side. Mi nuh like none a di two a dem, but mi nuh prefer go up and read di side. Read it, read it, dem cold still. Read this, because how mi nuh even know who mi a chat to. How mi fi argue wid a sign? Caution sign. Yeah, man, a dat gwaan, man. Mi seh, all mi a try see if mi can catch batty man, Hugh Richards. Yeah, man, a dat gwaan, man. Mi seh, all mi a try see if mi can catch batty man, Hugh Richards. Yeah, man, a dat gwaan, man. Mi seh, all mi a try see if mi can catch batty man, Hugh Richards. Yeah, man, a dat gwaan, man. Mi seh, Dis fucker bredda yah, man. A wah di, tek off one a dem nuh, bredda. Watch him, watch him now. Go wid di next page and still have di next one. But pure tings a bredda yah gwaan wid it. Mi a tell yuh, man, a be a Yuh have too, hey, yuh have too much, yuh have too much bloodclaat device inna yuh place, man. Pussyclaat. Stop load up di ting, man. Wi a criminal, yuh know, man. A criminal. Man. Yo, yuh know seh today mi know Kizzy mad, but a so it go. Cause mi a tell him seh on di spot, on di spot, dem have more, dem get more, dem get quicker information from criminal. Yuh know what I'm gonna say? Cause Kizzy seh, Kizzy feel seh mi nuh like, I'm a love Kizzy, yuh know, Kizzy, mi nuh know. She just unfortunate when mi ask her sitten, she has a come inna di comment and seh sitten different, and she feel seh mi have her, mi nuh like her. But mi love her, man. Kizzy hot gyal. Mi nuh business and Kizzy still inna Plank. Mi nah get involved inna it. Yuh must think seh Plank think mi a go bloodclaat sign mi a man. Yuh fuck off yah, Plank. Cause Kizzy love Plank and Plank love Kizzy. Mi see Kizzy come and gi Plank big old bloodclaat heart and everybody a throw one likkle rose pon dem. Fuck off, Plank. Kizzy a mi girl. Mi love Kizzy. Kizzy a gyal a brown, yuh know. Yeah, I know. Hey, Chroma did a like, because true mi must brown a like. Mek it a like. Misunderstanding, man. Mi rate up. Kizzy a one a mi don, man. Mi rate up, mi rate her up, man. Chromaz, Kizzy ever back it, back da pussy yah weh yuh hear down yah so a talk. Kizzy ever back him, yuh know. And a road. Weh pussy deh? Fuck yuh, Plank. Bwoy, a come wi come fi, a come wi come fi frass. Yuh a laugh, yuh fuck. Who? Di person inna di box seh a come wi come fi frass. Yeah. Yuh nuh see di person dat comment weh a laugh, man? Mi see mi bredda. Yeah, mi see. Yeah. Mi nuh know. Mi not even know if him a one Labourite. A bloodclaat. A laugh because Hugh Richards. A nuh Hugh Richards, a Caution. All a dat too. A leave. Bloodclaat. When him dem live, dem, whole a live, dem just mash up so because wi deh deh and wi a seh, bwoy, wi a go a Saint Elizabeth, but nothing nah gwaan down deh. Mi nuh know wah a gwaan down deh, blood. Cause Sheikah did a go go live and Sheikah nuh go live. Yeah, Sheikah nuh bother go live. But that's why fi mi live end, yuh know. Waan seh Sheikah, yuh know, wi nuh know Sheikah look like a Renz girl. Mi nuh know what dem two people look like neither, yuh know. No, man, yuh mad. Mi know what Sheikah look like, a Renz girl. Mi nuh know what dem look like. Yuh know what dem look like, Plank? Sheikah one dark skin girl. Oh. A Sheikah, Sheikah married? Nah, I go tell yuh dat, yuh know. No, man, yeah. Sheikah married, man. Sheikah one a di married girl, Labour woman dem, yeah. Yeah, man, she married, man. La Sheikah, she married. But we don't know Renz girl look like neither. Memba Renz and Sheikah sound alike, yuh know. Yeah, but we don't know. Two different girl. Memba seh two a dem deh pon di live today. Yeah, but mi a seh mi don't know dem look. Mi know a two different girl. Mi don't know dem two different, but mi a seh mi don't know dem look like. Yuh see, Shana? I don't know how dem look. Hold on. Yuh see Shana? I want to hear caller. Shana. Yuh see di girl deh, Shana? Shana. Yuh know who mi love, mi like too? My girl, mi have to see her fi a likkle while. My girl deh, Cher. Cher. A Cher? Ah, Shen, Shen. SHENNA. A she a talk? SCHEN, Shen. Oh. But yuh see di girl deh, Shana? CHEN. Yuh see Shana? No, sir, I don't know. A she name, a she did deh pon deh. One governor, one Jamaica, whatever, whatever, today. Oh, yeah, yeah, yeah. One Bro God. One Bro God. And a she name government business. Okay. Yuh know di one a dem page? Yuh can't check yuh. A just a voice. A just a voice pick up. Page, a voice. Yeah. My grandmother son a F9. Yeah, mi know, mi know, mi know, mi know. Queen Vibes time, pick him up on the air. And then Proverbs have one, my godmother son a HR and Winnie kinda sound similar, yuh know. HR and Winnie kinda sound similar, yuh know. Yuh know dat? Who? HR and Winnie kinda sound similar. Ah, no, no, no. Winner, Winner, HR, HR. No, mi seh dem sound similar. I seh dem sound similar. I know a two different person. Yuh know seh sometime woulda think, if mi nuh listen. In a residential home fi years. And dis man come and find a site in Down to put up a official clinic fi di people. Weh PNP a go? Unu tell mi, please. Weh dem a go? And if wi nuh go a di police station and try keep dem out, dem will come in. And that is it. And then we can't allow that. We can't take anything for granted. Yeah. Oh God. God name some a wi suffer if dem fi come back inna power, mi a tell yuh dat. Because mi nuh know if di people dem remember back inna 90s coming up, how di place did look to how it look now. Specifically 89. How di place did look to how it look now. How much young people have job? How much people can build up dem place and build up dem house without now wait pon NHT or whatsoever? How much people now fi a dip, mi a tell yuh, people a get concrete, solid house. When PNP a give yuh house a some likkle board house, inna storm time, dem give yuh two likkle zinc and two likkle board and two likkle And Charlie, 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 yeah. When yuh talk about PNP a give yuh house, listen to mi. When wi put it in context, yuh know. When Michael Manley talk bout him have a social housing program, wah yuh think him do? Dem build one likkle house out deh so, round di corner, out a wood, right? And allow di, dem nuh build no bathroom, yuh know. Dem build di house and tell dem fi build dem own bathroom. A true. And dem build one toilet out deh so. And did not give di people dem title. Don't forget dat part deh. Dat a true. Yuh ask anybody right now weh get a house under PNP if dem have title for it. Yuh must remember dat di Prime Minister come out and tell yuh seh some of di place where di houses are, are not designated. Give a taco. 'Cause dem deh wasn't house. Dem deh was some taco. House a give weh now. Dem deh was tacos. Yo, Elder Strength, di other day mi see a PNP a give weh one door and a cut ribbon. And di door, and di door want paint. Yo, a cut ribbon a give weh one door want paint, bredda. But mi see seh dem jealous and bad mind. A jealous and bad mind a kill dem, bredda. I tell yuh. Yeah, well, I tell yuh, man. All right, but yuh laugh about dat, right? Yuh laugh about dat, and that's one of the reason why we have to be focused. To be focused because yuh see the work that the government doing now, so much project that will be completed within a year or two, some of them within 6 months. That's exactly what the JLP want to do. The JLP to do all the work and they come in and cut the ribbon, so we cannot afford that. Yeah, like a dem do it, yeah. People will always remember who cut the ribbon, yuh know. A whole heap a unfinished work deh, yuh know. Even up a Morant Bay, when it done yet. If dem fi win, yuh know, and it fi done, yuh know, when dem win, yuh know, and dem a go cut the ribbon. Look at the Montego Bay Perimeter Road. Look at the Cornwall Regional Hospital. Look at the Western Child and Adolescent Hospital. Look at so many infrastructural development in terms of more hotels, more houses being built, more construction going on. I think it was Dayton Campbell. I think it was Dayton Campbell who asked the government this question. Why is it that the toll is not being charged on the Williamsfield to May Pen leg of Highway 2000? And Nigel Clarke replied to him by saying it is owned by the government. So the government no need to charge no toll for that. It is owned by the government. He will charge toll in a reasonable time, as well as he don't need to charge no toll for it because it is owned by the government. And he shut up. He shut him up inna parliament. Just imagine that. So, people, all right, let me tell you this. If PNP should win, immediately people a go start pay toll pon the road. Remember mi tell you that. PNP is about collect, is about increasing taxes. Is about finding method of increasing taxes. That is what PNP is all about. More taxes, and more taxes on the people. And yuh mean to tell mi seh the people dem can't see? Yeah. Dem eyes are so blind that dem can't see that more taxes coming at dem under a PNP-led administration. The amount of job and dem outline it. PNP lock down. Dem talk about it, yuh know. Remember, dem talk about it, yuh know. It's not like dem hide it, yuh know. Remember. Yuh remember how much thousands of people usually work a free zone? The goat man, I tell dem the other day, man, about the taxes. How much thousands of people usually have, how much company a work hard bout? All a Saint Thomas a the mackerel company, the Beema, the amount of company weh dem mek lock down just through tax. People dem haffi lef Jamaica. All dem do is go round and hand out. But the Jamaica Labour Party build place and create job fi the people can get. But yuh see, through dem nuh like work, dem a go have a problem with it. 'Cause dem nuh like work. Exactly. And the PNP is trying to put in the minds of the Jamaican people not to be satisfied. It's like yuh have a dumpling inna yuh plate and the JLP give yuh three more dumpling inna yuh plate to add pon the one yuh have and mek four. The PNP a go try tell the people seh, why not five? So even though yuh get three times the amount yuh get, dem a try, why not five? And if dem come in, dem can't give five. There is a program. Dem cannot give a five, yuh know. There is a If dem come in, dem a tek away four, three from yuh and give two. Oh, all right, look at this one now. There is a program that is instituted to fix road inna Jamaica. Not only, hold on now, yuh know, not only that this government is going to resurface a road or rebuild a road or renovate a road or whatever the case may be. The government is seeking to find out whether or not water has passed beneath certain road, right? And before him fix the road deh, him a go ensure that water pass the road first. Yuh hear mi tell yuh? So it's not, this government is not just about fixing the road in Jamaica, yuh know. Or just concentrate solely on roads, yuh know. Him seh put in the water system first. Yuh hear weh mi seh? And that a fact. And the PNP a have it and run up and down. Every, yeah, man. Can't come dig up the road after we lay we nice carpet. Yes, everywhere dem see one pothole, dem seh, "Boy, Jamaica bad." Yes, Jamaica is bad. The road is bad. But remember, Just look, if yuh look at di wisdom, and I keep saying it, yuh know, di wisdom or di prudency of our prime minister and our leader, di man is doing it right. And mi have trust in him. Mi believe inna him. Yuh hear mi tell yuh? So weh yuh think di PNP a do now? Dem cyaan find nothing more fi talk. So dem try fi push it in di mind of di people seh di man a thief. A one thing mi afraid of. And if yuh notice, when dem go to Parliament on a Tuesday now, it's only one person seeming like she's a spokesperson for every single ministry in the Parliament. Like dem just send her just to come to talk a bag of nonsense. I call her Airbnb, Angela Brown Burke. Right, mi just like I said Brown Burke. Hey, Pumpkin Road. Always a come with her nonsense. She confused. Place. Man, yuh know, one a dem weh mi lose off a big time, man. If mi nuh lose off a nobody else, mi lose off a Damian Crawford. Mi lose off a Damian Crawford. Damian Crawford a comedian. A which part him deh now? Him nuh deh nowhere. Northwest Saint Catherine. Mi cyaan believe Damian Crawford is such a A down deh dem send him? A man who is charismatic in speech. Such an idiot. When yuh listen to di man, power too. But yuh don't, yuh leave that out. He doesn't have the guts. And a coward too. Yeah, see man a sleep now. Man inna Parliament a sleep with him mouth open wide like him a catch fly. I tell yuh, man. Dem nuh have no plan. PNP nuh have no plan. Remember, Action and tell us a big speech cyaan put food pon table. That is why dem a draw fi so much different superstar, entertainer, this and that. Yuh know, because dem don't have a plan. Dem a draw fi all di Maroon dem. But mi can understand. But they don't have a plan either. And mi can understand Maroon because Maroon supposed to be a leader. So when yuh a go follow back a particular party, that means seh he's not a leader. But mi nuh expect nothing from him because him used to work with Mark Golding. Oh, but yuh see, I understand, boy. Yuh see that set of Maroon deh, that set of Maroon deh sell out. I'm gonna tell yuh that. Him never sell out. Him a work with Mark Golding long time. Him used to work with Mark Golding. Supposed to be the people where people trust. Listen, I'm gonna say this again. I'm gonna say this again, and I've been saying this, and nobody can actually tell me otherwise. Every single person in Jamaica, they'll tell you, even the ones who say they're not interested in politics, they have a side, they have a preference. It doesn't matter. They might not always participate. They have a preference from day one. Don't be surprised. So even if you realize the people, yeah, man, they got the Yes, but what I'm saying, what I'm saying, right? Such thing as neutral person. Having a party as a favor doesn't mean that you must come and join the party. When he's a Maroon, especially the chief, you stand for certain things.